Lapavat ja Kristjan Lapa. Kristjan, kuidas sulle täna väljakult tundus? Kas võitis õige meeskond? No ütleme, et mänguliselt me alla kindlasti jäänud, et väga lahtine jalgpall. Võibolla just see esimene poole ja ütleme keskfaas ja lõppfaas seal esimese poole lasime liiga palju Nõmme mängu ja standarditest, mis see hooaeg on kahjuks liiga palju tulnud selle väravaid ja mis teha ütleme, et me väärisime paremat. No väravahtide mõlemalt poole pealt tegelikult täna päris häid tõrjeid. Esimesel poolel särasid seal ühe tõrjega, aga väravahtidel vist selline elu, et kui platsilt kaotana lahkud, siis ega liialt palju kohe ei ole rõõmus meil oma heade sooritust üle. Noh, ütleme jah, et kui meeskond kaotab, siis noh, lõppkokkuvõttes okei, mingi emotsioon sa võid saada sealt, aga ütleme, et kahjuks nii läks, mis teha. Ja viimasena küsin seda, Flora tänavusel hooajal tabelis päris all, aga samas on see esiliiga hooaeg ikkagi ääretult põnev, kui me vaatame väravate vahesid, vaatame seda punktide vahesid. Kuidas sul endal tänavusel hooajal väljakul tundub, on see esiliiga tase selle eriti tabeli keskel ikkagi väga tihe, sest isegi täna siin ju Nõmme United tabeli tipuseks ju teisel kohal, et väga ühtlane tase tundub olevat? No pigem nõustun suga, ütleks, et kõik on väga mängitavad veeskonnad, isegi seal üleval Maardu ja Pärnu. Nende vastu oleme häid lahenguid annud just see aasta iga mäng. Alati kaotame kas ühe äravaga või penalti olukorrast, et see on kuidagi sisse jäänud. Aga ei ole hullu, me tuleme tugevama tagasi. Edu edasiseks hooajaks. Aitäh selle intervjuust.